Haꞈ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ hpehꞈ piˇ-oˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ November pa 24 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi hpuiˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, teˇ Saˍmuˍeˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 17 ma, ka naˉ 38 te leh 40 awˬ hk'aw lo, Sawˉluꞈ lehˬ Daˍviˆ htaꞈ yawˇ ve veuꞈ k'aˇ k'ehˆ feuˉ piˇ ve yoˬ. Kuiˉ te taˍ ve uˉ tcuhˍ Daˍviˆ ve oˉ k'oˍ htaꞈ hk'awˆ piˇ leh, kuiˉ te taˍ ve aˉ poꞈ feuˉ piˇ ve yoˬ. Daˍviˆ lehˬ Sawˉluꞈ ve aˉ htaw lonˉ htaꞈ taˆ leh yaꞈ k'aw juˇ nyi ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ lehˬ, veuꞈ k'aˇ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ veuꞈ jaw ve pa taw, yaꞈ k'aw juˇ maˇ g'a. Oˇ htaˇ yawˇ lehˬ, veuꞈ k'aˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ veuꞈ jaw ve pa taw, veuꞈ k'aˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yehˇ leh ngaˬ maꞈ bawˆ maˇ hpehꞈ tehꞈ Sawˉluꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve juˇ fuiˍ taˍ htaꞈ yuˬ leh, iˉ kaˆ lawˬ k'aiˉ hk'aw daꞈ jaˇ ve haˉ pui shiˍ ngaˇ shiˍ htaꞈ g'awˇ yuˬ leh, yawˇ ve miˉ chaw hk'aw keu ve yoˬ. Yawˇ ve hawˉ ma htaꞈ hk'a dehꞈ gu peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Gawˇliˇyaꞈ htaꞈ hpu daꞈ tuˬ tawˆ k'ai ve yoˬ. Maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ leh maˇ cawˬ kaꞈ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ. Ngaˬ teˇ hkeh suh k'aˉ hk'aw lo na ve, oˇ ve chi a, suh k'aˉ chi maˇ hteh taˍ tehꞈ dawˇ leh yawˇ na ve maˇ heˆ awˬ. Yawˇ ve toˍ laꞈ k'uˉ chi htaꞈ yawˇ yonˍ ve pa taw, suh k'aˉ hteh kaꞈ yawˇ ponˬ g'a ve yoˬ tehꞈ yonˍ leh na ve yoˬ tehꞈ ngaˬ shiˍ ve yoˬ. Ngaˬ teˇ hkeh awˬ pon yawˇ ve toˍ laꞈ k'uˉ lehˬ, maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ, a yiˉ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ teˇ hkeh awˬ pon hkaw k'oˆ ve chi a, maˇ cawˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'e, maˇ cawˬ kaꞈ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve yoˬ. Leuˉ leh Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve hk'e, maˇ cawˬ kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve yoˬ. Teˇ Saˍmuˍeˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 17 awˬ hk'aw lo g'aw nyi htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ jawˇmawˇ Sawˉluꞈ awˬ hoˉ te ve teˇ yanˇ, yawˇ ve canˇ paˍ lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ Hpiˇliˇtiˆ chaw hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Sawˉluꞈ awˬ co-e awˬ bon maˇ daꞈ ve chaw Hpiˇliˇtiˆ chaw awˬ hk'aw lo Saˍsonˍ, Gawˇliˇyaꞈ meh ve chaw hk'a peuˬ lonˉ teˇ g'aˇ chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ yaꞈ meuˇ ca leh teˇ g'aˇ tawꞈ teˇ g'aˇ vaˇ kaꞈ vaˇ la, awˬ moˍ vaˇ kaꞈ vaˇ la k'oˆ leh kuˬ hkehˍ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, Sawˉluꞈ awˬ to peu kaꞈ awˬ kaˍ awˬ nu Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ kehˉ oˉ k'oˍ teˇ shiˍ mvuh a k'oˆ kaꞈ ca k'ai maˇ haˆ kawˆ ve, teˇ nyi teˇ nyi kuˬ hkehˍ chehˇ ve, 40 nyi 40 haˉ kuˬ hkehˍ chehˇ ve chi ve htaꞈ Daˍviˆ g'a kaˇ htaˇ, Daˍviˆ ca bawˆ e tuˬ k'oˆ htaˇ, maꞈ hk'eu maꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve kuiˉ uˉ tcuhˍ veuꞈ k'aˇ htanˍ tuˬ ve aˉ htaw teˇ hpaˍ piˇ leh veuꞈ tcuh nyi ve yoˬ. Sawˉluꞈ awˬ hk'aw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ kehˉ oˉ k'oˍ teˇ shiˍ mvuh a ve k'oˆ ve, veuꞈ k'aˇ lonˉ chi hui ve a, Daˍviˆ ehˉ ca veuꞈ ve a veuꞈ maˇ g'a. Yaꞈ k'aw juˇ tuˇ maˇ sha. Chi pa taw yawˇ awˬ pon chi awˬ maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo Sawˉluꞈ ve veuꞈ k'aˇ chi Daˍviˆ yawˇ awˬ pon maˇ loˍ. Yawˇ loˍ ve chi aˬ htoꞈ ma ve le. Yawˇ ve juˇ fuiˍ taˍ, yawˇ ve hawˉ ma haˉ pui shiˍ htaꞈ g'awˇ leh, Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ ca tawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ hpawˇ lo G'uiˬsha chehˇ leh Daˍviˆ g'a taˍ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn chi awˬ ngeh chaweh k'oˆ k'o chi hk'e g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. K'o awˬ lawn chi ve htaꞈ cuˇ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ cawˇ ve maˇ loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui fuiˍ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ Daˍviˆ awˬ pon maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ tuˬ ve uˉ tcuhˍ htanˍ tuˬ aˉ htaw teˇ hpaˍ chi awˬ tehˬ awˬ na maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ awˬ pon k'o loˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ htawˇ kaꞈ, Daˍviˆ awˬ pon k'o Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ ca bawˆ tuˬ awˬ pon Sawˉluꞈ ve veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ yawˇ awˬ pon maˇ loˍ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ g'aˇ tuˬ awˬ pon Sawˉluꞈ ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ veuꞈ leh Daˍviˆ maꞈ bawˆ tuˬ yawˇ awˬ hk'aˇ maˇ gu. Htoꞈ ma pa taw le. Yawˇ awˬ hk'aw leh yawˇ hpawˇ lo G'uiˬsha chehˇ laˇ k'o, g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ yonˍ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw yoˬ. K'o G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ pon, miˬguiˬ hk'oˆ ve laꞈ hk'eu laꞈ caˉ teˇ hpaˍ lehˬ, maˇ loˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 31 awˬ hk'aw lo hk'e te leh G'uiˬsha ngaˬ hui hpawˇ chehˇ k'o, ngaˬ hui htaꞈ a shu g'aˇ hpehꞈ tuˬ le tehꞈ k'oˆ ve hk'e le, Daˍviˆ hpawˇ lo G'uiˬsha chehˇ ve htaꞈ pa taw, Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ yawˇ g'a taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui maˇ loˍ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui hpawˇ lo G'uiˬsha chehˇ a k'o ngaˬ hui maˇ loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ aˬ htoꞈ ma ve le. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve, kawˆ ve, hk'anˇ ve, venˇbaˆ taˍ ve, beuꞈ ve, nyi ma uiˍ ve, dawˇ yaꞈ gaˇ yaꞈ ve, shu awˬ lawn k'oˆ ve, lawˇ hpaꞈ uiˍ ve, nyi ma uiˍ ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui hpawˇ lo G'uiˬsha chehˇ ve pa taw ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ cawˇ ve, maˇ loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo taˇ cawˬ la piˇ. Chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ k'ehˆ baˬ. Chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ miˬguiˬ k'oˍ hk'aw duˇ tuˬ keu-a tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ Daˍviˆ awˬ pon maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ chi aˬ htoꞈ ma law le. Yawˇ ve juˇ fuiˍ taˍ, yawˇ ve hawˉ ma, hawˉ ma hk'aw keu bawˆ tuˬ ve haˉ pui shiˍ leh G'uiˬsha hpehꞈ ve law. Daˍviˆ lehˬ, yawˇ ve juˇ fuiˍ taˍ htaꞈ ka k'ai ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ ve, yawˇ feu taˍ k'oˆ ve htawˆ toˆ ve awˬ g'aˇ yuˬ kuiˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw Daˍviˆ ve awˬ g'aˇ yuˬ kuiˬ chi a shu le, G'uiˬsha ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Laˇ caˬ shiˉ teˇ hpaˍ yehˬ miˉ tawˍ teˇ hpaˍ hk'aw laꞈ sheh hk'aw ponˬ laˇ jaw ve G'uiˬsha htaꞈ yawˇ awˬ g'aˇ yuˬ ve pa taw, Gawˇliˇyaꞈ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ ponˬ piˇ ve chi yawˇ ve juˇ feu taˍ hpehꞈ ve. Yawˇ ve hawˉ ma k'oˆ ve chi a htoꞈ ma ve le. Hawˉ ma chi ve laꞈ caˉ chi ve htaꞈ cuˇ leh haiˬ ve to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ g'aꞈ k'oˍ piˇ g'a ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ vawˆ ciˇ ve teˇ ceuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ taˍ leh bawˆ ve teˇ ceuˬ, Daˍviˆ laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ ve laꞈ caˉ hpehꞈ ve yoˬ. Daˍviˆ ve laꞈ caˉ lehˬ hawˉ ma yoˬ. Hawˉ ma oˇ ve lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o Daˍviˆ yawˇ hawˉ ma hk'aw keu bawˆ ve awˬ ceuˬ haˉ pui shiˍ ngaˇ shiˍ yawˇ g'awˆ taˍ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ shiˍ tiˉ g'a bawˆ taˍ ve Gawˇliˇyaꞈ lonˉ paiˍ ve, aˬ htoꞈ ma taw ngaˇ shiˍ g'awˆ ve le. Hpiˇliˇteˇ chaw maꞈ poˍ ngaˇ g'aˇ, Hpiˇliˇteˇ chaw jawˇmawˇ ngaˇ g'aˇ, Gawˇliˇyaꞈ lonˉ kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi ngaˇ g'aˇ cawˬ ve, chi pa taw ngaˇ shiˍ g'awˆ a ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ peuˬ ve saˍ laꞈ teˇ g'aˇ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw haˉ pui shiˍ ngaˇ shiˍ chi ve chaw Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Daˍviˆ g'awˆ ve hk'e ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve chi aˬ htoꞈ ma le. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ tanˇ piˇ ve leh, hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve, awˬ ceuˬ chi ve ngaˇ maˬ kaꞈ ngaˬ hui ve canˇ paˍ htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha piˇ laˇ ve haˉ pui shiˍ hk'e le ve laꞈ caˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Chi pa taw 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 5, 16, 10 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ tcuhˉ laˇ-oˆ, teˇ ceuˬ le le k'o G'uiˬsha chiˇ mvuh chehˇ-oˆ. Chi hk'e te tuˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'o G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve yoˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ te ve chaw teˇ g'aˇ geh G'uiˬsha chehˇ leh, oˇ ve lehˬ maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw loˍ jaˇ ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ yaw k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve hk'oˆ ngaˬ hui huˉ yuˬ chehˇ le. Aˬ htoꞈ ma ve teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui awˬ yanˇ htaꞈ te peuˬ chehˇ le. Yuˬ k'ai maˇ g'a ve awˬ ceuˬ, pfuhˇ toˇ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ, g'a teh baˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ hui awˬ yanˇ htaꞈ shonˇ leh, chaw hkeuꞈ chehˇ laˇ, maˇ zuhꞈ maˇ shuˉ te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ cawˬ teh aˉ tuˬ ve laˇ, yuˬ k'ai tuˬ ve laˇ. A shu yawˇ awˬ to hk'a leh fuiˍ nyi peh nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 95 awˬ k'o, chaw teˇ g'aˇ miˬguiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a ve htawˇ yawˇ ve a shaꞈ shonˇ k'o, aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ aꞈ kehˉ awˬ pfuhˇ hk'aˆ ve awˬ ceuˬ aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ htaꞈ aˬ htoꞈ ma yuˬ vuiˬ leh g'a-o le. Hpu htiˇ shi htiˇ taˆ leh shiˉ yoˬ lo k'ai leh saˍ laꞈ g'oˍ gu laˇ maˇ g'a-o k'oˆ leh, hpu htiˇ htaꞈ le g'awˆ baˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ kuˬ hk'an taˍ ve chaw, miˬguiˬ hk'oˆ hk'aˬ ma ma ca cawˬ hehˉ le, hk'a biˇ cawˬ chehˇ taˍ ve kaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve ngaˬ hui ve maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma law le. Ngaˆ teˇ hkeh awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ leh yawˇ ve tawˍ laꞈ k'uˉ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pon a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui hpawˇ lo chehˇ laˇ ve leh, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui hpawˇ chehˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui g'aˇ va ve leh G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ taˍ ve k'o, ngaˬ hui ve oˇ teˇ pawˆ aˬ htoꞈ ma cawˬ k'aꞈ yaꞈ piˇ. Shu cawˬ ve hk'e maˇ cawˬ yaꞈ piˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh cawˬ chehˇ taˍ k'o, ngaˬ hui lehˬ biˇ lawꞈ jaˇ-oˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ca taw maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha hpehꞈ leh, maˇ cawˬ kaꞈ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ lehˬ, chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, nyi ma hk'aw keu taˍ leh, maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hk'a gaˬ vawˆ ciˇ taˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ sha. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ haˉ ma zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ tcuh laˇ peuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ kaꞈ nawˇ la htaˇ kaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui ve shaˉ g'awˬ tuˬ hpehꞈ ve pa taw, maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ g'a taˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ, shaˍ tiꞈ k'awꞈ piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui hpawˇ chehˇ k'o, canˇ paˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hpehꞈ pa taw, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh teˇ nyi ma sheh yuˬ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve, toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve, hk'a te hk'a dawˇ hk'a k'oˆ hk'a yaw hk'a ma hk'a sheˆ hk'a te tuˬ te taˍ ve kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ hk'a leh te hpehꞈ ve hk'e le, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ maˇ k'oˆ, te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ biˇ la maˇ la tuˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha nawˬ ha k'aˉ laˇ sheˍ, nawˬ piˇ laˇ sheˍ, nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ ve dawˇ haˍ tuˬ hpehꞈ ve, awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ kaˬ lo yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve, maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve, yehˬ k'a ve haˍ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ venˇbaˆ teˇ hpaˍ leh, yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn nyi ma hk'aw g'a shuˍ shaꞈ peuˬ taˆ ve teˇ hpaˍ leh, ngaˬ hui naˬ ve gawˬ ve pa taw ngaˬ hui naˬ gu g'a gu chehˇ ve teˇ hpaˍ, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ maˇ cawˬ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ leh g'a hpaw toˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ga laˇ tuˬ loˍ jaˇ ve deˇ deˇ hpehꞈ pa taw, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Hawˇ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ laˇ leh, G'uiˬsha geh ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw chehˇ taˍ ve a shaꞈ mawˇ ve ngaˬ hui ve chaw mawˇ a puˍ a piˇ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ ko nyi leh ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˇ awˬ hawehˬ haˉ awˬ poˬ hk'a gaˬ awˬ to awˬ pon chehˇ ha cawˬ sha ve, nyi ma dawˇ sha ha lehˬ ve, caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve, G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ vawˆ chiˇ taˍ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ pyawˬ ve pa taw, caˇ nyi lawˇ nyi ve beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'aˇ leh g'a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw g'aˇ shehˍ hpaˇ g'aˇ shehˍ ma yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.